Tere õhtust kõigile. No nii, proovime uuesti. Ma siin natuke olen endal süsteeme ümber seadnud. Ma loodan, et mind on kenasti kuulda. Ja siis näha samuti. Et alustame siis täna õhtuse tehnoloogia, Skype tehnoloogia esitlusega. Ja mul on selles suhtes hea meel täna seda kõike siin läbi viia, sest et meil oli äsja siis Eesti liidrite kohtumine ja saime palju huvitavat informatsiooni, millest ma siis teile ka siin põgusalt räägin. Ja näitan siis ka ühe video. Ma jagan siis seda oma ekraanil. Ma loodan, et see tuleb kenasti läbi. Ja kui sõnaga vaatame siis, kuidas see toimib igal juhul. Suur tänu kõikidele tulemast. Ja alustamegi siis. Mina olen Mihkel, olen siis Skype investor olnud tegelikult juba üle 4 aasta, samuti pikalt viinud läbi siis webinare ja palju kogunud informatsiooni tänu sellele, et siis lisaks siis ütleme investorin olemisele. Olen ma ka siis palju teinud eraldi tööd, koostöös siis Skype community siis juhatuse liikmetega, käinud samuti mõlemas demonstratsioonikeskuses, mis meil täna on, ütleme siis esiteks siis Valgevenes, Minskis, Minski lähistel Marina Gorkas ja teiseks siis Sarjas. Ja võtselt Sarjast ma just iljuti ka tulin. Ja kui nüüd liigume siis edasi, et siis põhimõtteliselt Sarjas toimub siis praegu meil uute trasside ehitus. Ja hea meel on selle üle, et siis esimene trass muidugi sai valmis juba üle aasta ja tagasi, mis on 400 meetrine. Sellest me täna räägime vähem, aga ta on siis täielikult sertifitseeritud trass ja seal on ka troopiline Unicar sertifitseeritud. Ja teine trass nüüd, mis meil on valmis siis, mille siis ütleme teestruktuuri tõstmise etapp on valminud. Masinad küll ise veel peal ei liugle, aga iga hetk hakkavad seda tegema. See siis nüüd lõppes. Ma nüüd proovingi teile siis näidata videot, kus ma siis nädala aega tagasi nii-öelda käisin ja vaatame, kas see videot on kenasti näha. Ehk siis siin on põhimõtteliselt näha, kuidas on siis paigaldatud, et nüüd siis hakkavad tulema. Siin on näha siis meie nii-öelda jaamad. Depo on siis tagataustal. Eespool on siis näha seda, ütleme, trassi, millest ma just rääkisin, mille siis teestruktuure sai just tõstetud. Ma korratan pausile. Et sellised nad niimoodi asetsevad selle siin taga. On näha ka kenasti siis tugitalade, ütleme siis teise trassi tugitalad, mis on paigaldatud, aga mille veel teestruktuuri ennast peal ei ole tõstetud, et sinna tagumisele trassil tuleb siis kaherõõpaline, ehk siis nii-öelda selline teestruktuur, millel saab sõita siis nii pealpidiselt kui ka allpool rippuvas variantis. Ja kuna tugitalad on küllaltki tihedalt asetatud, nagu te näete seal tagataustal, siis see annab selget nii-öelda aimdust, et sinna tulevad raske veosed, ehk siis üle 50 tonni kaaluvad siis veosed. Ja eespool on siis kuni 50 tonni kaaluvate veoste siis trass, mis on siis nii-öelda monorail, mille peal siis on siis ainult rippuvas asendis seadmed. Ja põhimõtteliselt on niimoodi, et see sama video kestab meil mitu minutit. Ja ma filmisin kogu selle teelõigu ülesse, et siin on näha, et näiteks sellelt kaadrilt hästi, kuidas ta siin kulgeb. Ning kuidas seda siis ka parasjagu seal veel nii-öelda toimetatakse sellega, et ka kraanad on näha seal, et lõpp viimistlusi teostada. Ja siin me siis niimoodi sõitsime autoga kogu selle teestrassi kõrvalt mööda. Kuni siis me tegelikult jõudsimegi siis lõpp jaamani välja. Ja kokku on seda
trassi pikkus siis 2,4 kilomeetrit. Ja noh, see on ikkagi oluliselt pikem distants, kui meil on siiamaani olnud, kas või siis võrrelda nii Valgevenes Minski lähistel Marina Gorkas oleva demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskusega ja samuti ka siis, noh, sest et Marina Gorkas on meil ju kilomeetrine trass, 900 tegelikult 900 meetrine trass, mis on valmis kõige pikem. Ja siin Saarsias siis, nagu ma ennist ütlesin, on siis 400 meetrine trass, mis on täielikult valmis. Aga võt selline on siis see, ütleme, on siis näeta välja Saarsias, et väga, väga äge oli seda kõike kogeda, näha ja noh, 2,5 minutit autoga sõita ja samal ajal siis nautida seda, et noh, see on tegelikult juba suur samm edasi meie arengus. Ja seda ka nüüd Ümarlaua liidrite koolitsel toonitati, samuti räägiti sellest, et hoolimata kõikides probleemidest, mis maailmas toimunud on, on siis tegelikult meil endiselt tööd käimas, jätkusid terve selle nii-öelda koronaperioodi ja jätkuvad kindlasti ka edasi, sest et mitmed projektid on ootel. Väga paljudes riikides käib tihe koostöö ja nii-öelda ütleme, lepingute algirjastamised, ühise arusaamise lepingu algirjastamised. Enamus projektid loomulikult on siis konfidentsiaalsed ja detailidesse me laskuda ei saa, kuid töö käib väga mitmel rindel, et Junitski ise, doktor Anatoli Junitski, kes on siis ka meie tehnoloogia autor ja peainsener, tema siis peamiselt ongi just Araabiühendemiraatides ja töötab siin, aga samas üle 600 liikmeline meeskond on siis ka Valgevenes. Ehk siis peainsenerid ja konstruktorid tegelikult on meil ikkagi Valgevenes ja sõike nii-öelda teadmised suuresti olid seal. Hetkel endiselt ka valmistatakse Valgevenes mudeleid ja näiteks nüüd tuleb siis uus mudel, mis jõuab Valgevenes siis Araabiasse ja peab minema hästi pikka teed pidi selleks, et sinna toimetada. Võtab kuskil 2-3 kuud aega, aga selle kuu lõpupoole järgmise kuu jooksul peaks siis me ka nägema siis hakkama uut mudelit ja selle testkatsetusi. Ehk siis tegelikult on hästi põnev. Nii. Ja nüüd need tugitalad, millest ma just rääkisin ja näitasin ka video pealt, seal tagataustal olid, asetsesid tihemini, et võt just need tugitalad hakkavad siis kandma sellist transportimudelit, ehk siis raskeveosed, merekonteinerid ja kuna nad on, tõesti nad kaaluvad väga palju, rohkem kui 50 tonni, siis on oluline see, et me saaksime siis õiged tugitalad paika, nad asetsevad tihemini ja ka teestruktuur ise, ehk siis on siis piirels, nagu te ka siin näete, ehk siis saab nii pealpidiselt testima hakata kui ka aluspidiselt, ehk siis rippuvas variantis. Samuti peaks tulema ka meil siia Junitski ja Skyway, ütleme, informatsiooni kohaselt tuleb meil siis ka üle 100 inimese mahutavad siis transportivahendid, mida hakatakse samuti sellel samal trassil testima. Et need on hetkel valmimisel. No nii, siin te nüüd näete veel, et need on animatsioonid hetkel. Et selline on siis konteineridepo. Milleks on veel depoosid vaja? Ütleme, lisaks siis peamistele jaamadele ka reisijate veos on meil eraldi sellised depoojaamad tulemas. Ka trassidele, mis kunagi ehitatakse, ütleme, komersprojektide raames üle kogu maailma on see, et meil tuleb siis põhimõtteliselt depoojaamad, kui tegelikult tavareisija ei satugi, vaid nad on mõeldud siis just siis laadimise jaoks, samuti, et teha hoolduseid seal ja ka, et hoiustada nii-öelda parasjagu üleliikseid seadmeid või mudeleid
Unibusse näiteks, Unibike, selleks, et kui näiteks on meil tipptunni aeg, hommikul vara, õhtul 5-6 paiku tavaliselt, eriti suurlinnades on näha seda tendentsi, et siis kui tuleb palju inimesi, keda me korraga transportida, siis saavad teed poojaamast nii-öelda seal reservis olevad mudelid, unibussid saavad siis startida, tulla rajale, et teenindada inimesi ja hiljem siis jälle, kui tipptund läbi on, siis sinna tagasi minna, siis sellepärast kutsutakse ka seda nõudepõhiseks transporti vahendiks. See on hästi oluline. Ja no muidugi meil ei ole juba juhte tegelikult, aga sellest ma räägin innovaatilisus all jälle täpsemalt. Aga jah, vaatame korra siis, kuidas need reltse paigaldati. Ma olen toonud siin välja mõned pildid. Et siin on näha, et need on ikkagi tugevad korralikud struktuurid, vajavad kraanat. See on ikkagi, see on samuti ka täppistöö. Et no siin on näha need siis sõlmpunktid, kui massiivsed nad on. Kuigi kui me räägime massiivsusest, siis võrreldes ükskõik millise täna teise tasandi transportiga, siis näeb meie transport ikkagi välja oluliselt vähem massiivne, samas ta suudab hoida rohkem, sama palju või rohkem isegi siis raskust ülal, just rass. Ja neljanda katseraja vahetoel oli samuti edukas sertifitseerimine hiljaaegu. See on samuti hea uudis, sertifikaate on meil tarvis. Sertifikaate on vaja, et näidata, et me oleme kõik teinud korrektselt vastavalt siis kehtivatele seadustele, nõuetele. Et sellepärast on siis sertifitseerimise etapid hästi olulised. No nii, lähme siis nüüd edasi teise osa juurde. Ja vaatame, mis meil tuleb. Et täna ma lubasin, et ma räägin siis kõik 7 punkti. Kõik 7 põhjust, miks Skyway on siin, et jääda, miks see on täielik uus revolutsiooniline tehnoloogia ja mille pärast ta nagu üleüldse on vaja meie tänapäevasse ühiskonda. No eelkõige on ju see, et me kui me võtleme suuremate linnade peale, siis no Pariis näiteks või Rooma, meil on olemas seal kõik võimalikud transportivahendid, meil on kaetud täielikult esimese tasand infrastruktuur, ehk siis autod, bussid, trammid, elektritõuke rattad, tavalised rattad, rulad, et kõik võimalikud lahendused on olemas, samuti on olemas ju maalune transportisüsteem, ehk siis metroosüsteem, aga inimesi sünnib juurde, inimesi koli perest linnades elama tööle, mis iganes põhjustel ja tegelikult uued väljakutsed pidevalt kerkivad esile ja kuna me ei saa lihtsalt esimesel tasapinnal lammutada maha, eriti kesklinnades lammutada maha siis elamuid, ärijooneid ja need asjad siis või Roomas näiteks kolossiumit või mingi tiitseid varemeid, siis sellepärast olemegi ühiskonnana suure tõenäosusega selles suhtes, et vajadus selleks on, küsimus on ajas minemas siis teisele tasandile, sest et see on ainukene loogiline samm. Ja seda täpselt Skyway teebki ja Skyway on eesrinnas, sest et no vaatamegi esimest kohe põhjust. Ehk siis vastame siis küsimusele, miks Skyway on eesrinnas, miks ta on teistest erinev, mille poolest. Ja esimene punkt ongi see, et ta on innovaatiline. Ta on lihtsalt täielikult 21. sajandi transport, seda ei ole mitte kunagi ühtegi transporti varem selliselt kokku siis pandud, nii nagu on seda tehtud Skywayga ja ta on põhimõtteliselt selle nii-öelda metall, siis relsi sees asub eelpingestatud tross ja ta toimib justkui nagu sild. Ehk siis kui me räägime täpselt sellest samast konkreetsest trassist, mis praegu siin teie ees on slaidil või see, mis siin minu selja taga paistab, ehk siis selle trassi puhul me saame isegi tugitalad viia mitme kilomeetri kaugusele. Mitte nii nagu on ütleme siis merekonteineriku puhul või üle 50 tonniste veoste puhul, kus on oluline, et tugitalad asetseksid üksteisel lähemal, et nad suudaksid trassi ülaloida siis antud trassi puhul, mis on siis kergtrass. Selle puhul on siis võimalik viia kilomeetrite kaugusele üksteisest tugitalad. Ja selle sama trassiga me tegelikult lahendame enamus probleeme, mis meil täna on, peamiselt no muidugi inimeste veostega ja siis ka kerg, ütleme,
merekonteineritega , mis on siis ütleme poole väiksemad , kui on traditsioonilised , siis nüüd ütleme suured konteinerid , mida me oleme harjunud peamiselt nägema . et on jah , kahte tüüpi merekonteinerid tegelikult olemas . et innovatsioon , aga innovatsioon peitub veel mitmetes põhjustes . no esiteks Skyway on täielikult , töötab täielikult elektrijõul . tal puudub juht eraldi , kes oleks kabiinis kogu aeg pidevalt . tal on integreeritud sisse siis tark juhtimissüsteem , ta on 360 kraadi kaamerad , mis ees kui väljas , et kogu aeg monitoorida siis ümbruskonda ja koguda siis infot sealt ja teha siis otsuseid . loomulikult on olemas eraldi siis juhtimiskeskus , kus siis on inimesed , kes töötavad ja analüüsivad ja vaatavad , hoiavad silma peal , et kõik toimiks . ja , aga jah , tal puudub eraldi kui selline juht , ehk siis ta on autonoomne sõiduvahend . no nii nagu täna näiteks Tartus , ma tean , on sõidab iseliikuv buss ERMi ja kesklinna vahel . ongi täitsa ilma juhita , ise liigub , loeb märke , nii-öelda liiklusmärke , teeb järeldusi sealt ja toimib . inimesed sõidavad sellega . ja no muidugi antud slaidi pealt , mis on tehtud siis Marina Gorkas , on kenasti näha ka siis just see piirelsi efekt , et ehk siis üks on rippuvas olekus junibuss ja siis näiteks ülikiire junibuss saab meil olla siis teisel tasandil ehk siis selle peal , sõita siis relsi pealselt . ja ülikiire transport on meil samuti väljatöötamisel ja mis liigub lausa kuni 500 kilomeetrit tunnis . linnatranspordid siis kuni 150 kilomeetrit tunnis , kaasa arvatud see , mis te nägite just slaidi peal ja mis praegu slaidi peal on . et 2019 aastal käisin ma ka ise Ecofestil ja noh , see on tõesti üks suurepärane sündmus . ja nüüd eile üleeile ümarraua siis koosolekul me kuulsime ka , kuidas tuleb taas Ecofest , lihtsalt see toimub siis Araabia Ühendemiraatides ja juba käesoleval aastal . ehk siis kui ühel hetkel jagatakse seda informatsiooni veebikabinetides , siis kindlasti hoidke selle silma peal ja soovitan soojalt tulla sellele sündmusele , kogeda seda kõike siis oma nahal . ja noh , see saab olema fantastiline päev jällegi , soojas kliimas ka veel peale kauba . et igal juhul soovitan tulla , aga ja 2019 ma sain siis ka ise sõita seal nii-öelda liuelda siis teisel tasandil , nagu te näete seal taga , unicar'iga ja kuskil 12 meetri kõrguselt see toimus . väga vahva oli seda kõike kogeda . ja rahvast on palju , et tavaliselt kuskil 5000 inimest käis läbi , lihtsalt nüüd mõnda aega pole Ecofest toimunud siis . ja nüüd siis jälle taas toimub , ehk siis on oodata jälle palju inimesi ja vägevaid emotsioone . et igal juhul tasub tulla , eriti kui te olete veel investor . nii , aga vaatame nüüd innovatsiooni poolest , siis piilume selle relsi enda sisse ka . et kui võtta relsi väljalõige , siis põhimõtteliselt see ongi siis metall siis relsi sees asuvad eelpingistatud trossid , need täidetakse üks spetsiaalse täidisega ja tegelikult on võimalik siis enne täidisega täitmist siis viia ka kõrid , plastmasskõrid näiteks või metallist kõrid siis läbi selle trassi ja need kõrid on läks siis näiteks mõistlik lahendus , kui on vaja no erinevaid sideühendeid , näiteks kiiret internetti tarnida või elektriühendust . et kõike põhimõtteliselt on võimalik siis sealt läbi trassi siis ka vedada . et see on jällegi sihuke üks innovaatilisuse aspekt . loomulikult on mõttes ja planeeritakse siis kasutusele võtta päikesepaneele , eriti soojemates kliimades , teistpidi ka tuulevoogeneraatoreid , mida saab siis paigaldada nii seadmete külge kui trassi enda külge , ehk siis põhimõtteliselt kuna me oleme elektrifitseeritud täielikult , ehk siis meil on kõikidel mudelitel on oma akud , oma ratasmootorid , mis veavad edasi siis elektrijõul seadmeid , siis põhimõtteliselt on meil variant suures osas energiat toota ise . loomulikult külmemates kliimades , kus on ka päikest vähe talviti , nagu ka meil siin Eestis on väljakutsed veidi erinevad , aga soojemates kliimades on praktiliselt võimalik siis viia see täielikult ise majanduse süsteemile , ehk siis põhimõtteliselt me toodame kogu energia , mida me kasutame ise ka ära . nii , ökoloogia .
ökoloogia on väga oluline aspekt, eriti tänapäeval, kus me teame, et kogu maailm liigub jällegi selle sama elektrifitseerimise suunas, ehk siis heitgaaside vähendamise suunas on erinevad heitgaaside kvoodid ja nii edasi. Ja ka Skyway siin kohas alla jääb, nagu ma korduvalt ka mainisin, siis me CO2 otseselt ei väljuta nii-öelda, ei paiska õhku, vaid kasutame siis elektrit, mida me saame siis ka ise toota. Aga no, ökoloogia on muidugi tasub rääkida siis kõik võimalikest erinevast liiklusummikutest, siis ja ütleme üle tarbimine mingil määral, sest et täna on ikkagi niimoodi, et kellel vähegi on autojuhi nii-öelda load olemas, nendel on ka omal autod või sõiduvahendid olemas, ehk siis liiklus, eriti tipptunnide aeg, muutub väga tihedaks ja see on üha kasvav probleem ja sellel on üha enam üha keerulisem leida lahendust, sest et pole lihtsalt neid võimalusi enam teid, me oleme laiendanud juba piisavalt maalla, me oleme transporti viinud, ehk siis tegelikult järgmine samm ongi siis kolida teisele tasandile. Ja noh, kui ma öeldan niimoodi, et kas ma olen ummikus, nii nagu mul üks prantsuse tuttav on öelnud, et hommikuti tal on variant, kui ta läheb oma autoga, siis ta teab, et ta sõidab kusagil üle noh, 1,5 tundi kuni 2 tundi tööle ja teistpidi sama palju tagasi ka, kui me räägime nüüd tööaegadest ja täpselt nii-öelda õigeaegselt minemist, ehk siis ta peab kas väga vara startima hommikul või siis küllaltki hilja tagasi hakkama tulema, et sõita siis mõistlikult või siis noh, tema on valinud siis metroo hetkel, sest metrooga ta saab kuskil 1,5 tundi ja 40 minutiga siis enda sihtkohta, mis asub siis Pariisi kesklinnas. Küll aga nüüd, kui me mõtleme Skyway peale, meil on olemas suurepärane infrastruktuur, ehk siis võrgustik, erinevad sihtkohad, siis pole põhjust liigelda üldse autoga või vähemalt teatud aegadel jätta auto tahaplaanile ja sõiteks siis Skywayga sõita teiselt tasandilt nautida seda vaadet, jõuda kiiresti ja üldsesti kohale ja veel mugavalt ja turvaliselt. Et ja need on need aspektid. Ja siis muidugi sadamate ehitamine täna, mida näiteks Hiina teeb üle kogu maailma, ehitab meeletult siis erinevaid sadamaid, siis üle, ja see on ju meie väärtuslik ranniku ala, nii-öelda mandriala. Ning see kõik isenesest saab samuti, on võimalik siia tuua lahendus selle Skyvi näol, kus me saame tegelikult üks spetsiaalsed platformid, viia siis mere peale kuskil 5 kilomeetri kaugusele mandrist ja siis tuua seal platformide pealt see kaup eraldi siis nii-öelda maale. Et kõige selle peale on mõeldud. Võt need inimesed nüüd, keda te praegu näete, neid kutsutakse siis pusheriteks inglise keeles, ehk siis lükkajad ja palgatud on nad Jaapanis ja nende eesmärk on siis viimased inimesed lükata siis rongide peale või metroode peale, et mahutada võimalikult palju inimesi ära. Ja no tegelikult see ei ole üldse normaalne ja mõistlik ja kindlasti mitte mugav lahendus reisijate jaoks. Vaata, aga kuna Skyvel on nüüd võimekus täna, siis tuua depoo jaamast ühesõnaga kõik arvutatakse välja. Vaadatakse, kui suured on, täna ju jälgitakse ja monitooritakse pidevalt linnades jaamades inimeste liikumisi. Me saame küllaltki täpsed andmed, kui palju teatud aegad inimesi liigub ja vastavalt sellele saab ka trassile tuua täpselt nii palju mudeleid, kui palju on vaja, et mugavalt ja kiirelt ja efektiivselt siis teenindada kõiki vaja nii-öelda kogu seda vajaminevat inimmassi nende teatud aegadel. Ja siis saavad jälle siis need mudelid, mida pole otseselt vaja, minna kas jaama puhkama, teoreetiliselt seisma siis või siis laadima või hooldusesse. Ehk siis, jah, see on see nii-öelda väga-väga suur plusspunkt. Ehk siis tegelikult me suudame oma läbilaske võime viia kõrgemaks, kui see on täna metroodel. No, siin on üks immekas pilt nüüd eelmiste sajandite tehnoloogiatest või ühest konkreetsest tehnoloogiast. Ja see jääbki meil siis tegelikult minevikku. Muidugi, mis veel ökoloogia puhul on oluline teada, et miks meie energiakulu üle üldse on oluliselt madala näiteks kui tavaautodel. See on mitmel põhjusel. Esiteks meie kere mudeli enda kuju on nii voolujooneliseks loodud siis inseneride poolt, et ta lõikaks siis tuult maksimaalselt, ehk tekitaks võimalikult vähe tuule takistust ja teiseks siis puudub ekraani efekt. Ehk siis kui me võtame autode peale, siis kui autod sõidavad asfaltteekatte peal, siis asfaltteekatte nii-öelda auto all, kus on asjalt teegate, nende nii-öelda vahel tekib siis ekraani efekt.
Ehk siis tuul põrkub, ei pääse sealt läbi, vaba voolu pole ja see tekitab tuule takistust. Ja see omakorda tekitab suureme või tõstab siis nii-öelda kütusekulu või energiakulu. Et Skyvel on jällegi see kõik kenasti lahendatud. No loomulikult siis kõik võimalikud tänapäeval, ütleme, tuusi rongiteid, kas või Rail Baltic võtta meil Eestis või Skandinaavias ju on väga mägised maad mitmetes riikides kaasartud Euroopas. Ning ütleme selleks, et siis näiteks Rail Balticut ehitada, täna on me vaja kõigepealt siis teha pats puhtaks kogu tee ulatuses, siis kaevata kuskil 5-7 meetri sügavusele maa alla. Nii-öelda see tee trajektor või trass, siis te täidetakse spetsiaalse täidisega, ehk siis sealt tekivad karjäärid. Üldiselt on need metsatukka taga niimoodi, et reisija hiljem ei näe neid karjääre, aga kuskil paari kilomeetri raadiuses ja niimoodi ostetakse see eelnevalt siis need maad kokku, kus on võimalik siis teatud kindlaid materjale kaevandada ja sealt tuuakse siis juba spetsiaalsed täidised, et siis tugevdada seda trassi ja siis rajatakse siis relsid. Ja no mägede õhkamine on jällegi miljardi sektor, ärisektor nii-öelda, et tohutu tõestusharu. Aga kõik see on jälle võimalik siis tegelikult jätta suuresti olemata need kulutused ja teedrassid teisele tasandile. Meie all saavad siis jätkuvalt kasvada muru, metsad, sest et Skyway trass on ju võimalik tõsta ka kuni 100 meetri kõrgusele. Nii et siin on ka üks ilmekas pilt selle kohta, et linnu lennud saame vedada ja ütles ka India minister üks kunagi, kes kellel väga Skyway tee meeldi, sest ta tegid arvutused seal ühel teatud trassil, ütles, et täna 8-tunnine teekond saaks tegelikult olema kusagil pool tundi kuni tund aega Skywayga. Lihtsalt nende teeolud on seal väga keerulised. Loomulikult jõed järved, et ka Minski lähistel siis Saasias, kus meil on Eko Tehnopark, seal on samuti üks suurem järv, et üle selle tuleb siis ka peatselt esimene kommerts trass. Mis üleüldse hakkab siis ka nii-öelda tooma teatud mõttes rahalist toetus siis ettevõttele. Ehk siis tehakse avatakse siis ka turistitele. Nii, kolmas punkt on siis turvalisus. Ja turvalisuse osapealt on mitmeid aspekte. No, ütleme, jah, et esiteks meil on siis ratasmootorid ja ütleme põhimõtteliselt meie mudel püsib nagu ämblik. Trassi peale. Kunagi oli ka õnnetus üks 4 aastat tagasi umbes, kui esimesi katseid tehti unibussiga, siis kogemata traktor sõitis trassil ette. No trassi oli lihtsalt nii madalal, sest mida ütleme kõrgemal minna, seda kulukam on, et test trassid ei pea olema otseselt väga kõrgele viidud. Aga kuidagi kas kommunikatsiooniprobleemid olid või ei tea täpselt, igal juhul traktor siin ette sõitis, traktori kabiin oli täielikult siis lõmmis, juht jäi terveks, vedas õigeaegselt reageeris ikkagi. Ja aga mis Skyway unibussiga juhtus oli see, et ta püsis kenasti trassil, ta see edasi tagasi hiljem liikuda, lihtsalt korpus oli kergelt nihkes, ehk siis see jälle näitas, kui tugev tegelikult see on ja kui hästi me suudame siis trassi peal püsida. Siin on ka siis mõned pildid, milline ta siis hakkab nägema välja Sarges. Ja sellest ma siis ka rääkisin turvalise juures, et meil on siis automatiseeritud intelligentne siis süsteem, mis pidevalt skaneerib ümbrust, kogub andmeid, ehk siis kui peaks meil takistus tulema, nii nagu tegi Junitski, see katse, et Unibus sõitis trassi peal, madalama trassi peal, siis kui praegu see konkreetselt slaidil, no tegelikult seal paremal on näha ka, hõkkumaja ees on selline madalam trass ja ta jooksis siis selle sõidu ajal nii-öelda Unibussi ette, Unibus jäi siis seisma. Emba kumbu pooli Junitski hakkas liikuma, siis kui takistus hakkas eest ära minema või siis vastupidi tulema siis Unibussi poole, siis Unibus kas siis tagurdas või liikus edasi. Et selliselt hakkab see siis ka toimima. Et oli küll algeline variant, et täna on kindlasti oluliselt edasi arendatud, eks me seda kõike ka varsti näeme. Ja mis veel, et kui midagi nüüd juhtub, näiteks kuna me oleme elektrifitseeritud, meil on oma ratasmootorid, ja kui midagi peaks juhtuma, näiteks ratas mootori või akuga ühesõnaga mudel jääb seisma, siis täpselt samasuguse mudel, mis on veel trassil, tuleb lihtsalt sõidab järgi teatud aja tagant. No, neid on ju palju, sõltub palju inimesi on vaja trassi nii-öelda teenindada ühel konkreetsel trassil. Igal juhul tuleb siis teine mudel ja neil on ees ja taga sellised elementid, mis omavahel klapivad. Ehk siis need kattuvad omavahel, ühenduvad ja seejärel saab siis kas tõugata või lükata
lükata siis jaama hooldusesse. Ja kui nüüd see variant ei peaks mingil põhjusel toimima, siis on meil sellised turvasüsteemid igas mudelis, istmete all, mis saab siis sealt välja võtta, nii nagu lennukis ütleme on päästevestid, on ka siin selline, ma ütlen järgmis piltis on paremini näha seda, siuke nagu trossisüsteem, kus me kinnitame siis traksid ümber oma keha, kinnitame siis selle mehanismi sinna konksuga, ütleme ülesse lakke kinni, kus on jällegi spetsiaalne koht, et seda hoida ja siis saame laskuda maapinnale. Ja see on veel selline süsteem, mis ta pidurdab, et vahetult enne kui me jõuame maapinnale, siis ta ka pidurdab, ehk siis me ei kuku nagu nii-öelda, ei protsata sinna lihtsalt maha, vaid me ikkagi saame sujuvat liikuda. Et see sama mees, kes keda te praegu näete, küllaltki kogukas demonstreeris seda ja kõik toimis hästi. Sellegi väga vahva. No igal juhul turvalisem, kui sõita siin sellise süsteemiga. No nii. Neljas punkt on see, et mul on oma mudelid ja tooted, et me täna lihtsalt ei räägi jutu poolest seda kõike, vaid no, tegelikult juba tänase esituse käigus olete ka kindlasti mõistud, et meil on erinevad mudelid, aga kui palju täpselt, no, tegelikult on ligi 10 erinevat mudelid tänaseks ja pidevalt arendatakse uusi, et järjest rohkem siis nii-öelda täita erinevaid vajadusi, et see on ka meie suur trump, et meil on siuke lai ampluaa, alates siis junivindist, ütleme ühe-kahe kohalistest, kuni siis tegelikult mitmekümne inimese ja peatselt siis küll 100 inimese peale võtma, et meil on siis tegelikult ka ülikiire transport, mida on demonstreeritud, lihtsalt selle jaoks on vaja üle 20 kilometrist trass, et testida siis täpselt need kiiruseid, et noh, veel nagu kuni 500 kilometrit tunnis, seda meil on väga keeruline 2 kilometrisel trassil testida, et selle jaoks on vaja kuski 25 kilometrit, et siis kiirendada, säilitada ja pidurdada jällegi. Ja siin on mõned siis pildid ka, mis ma olen teinud erinevates mudelist. Need kõik on meile näidatud juba siseruumides testitud, katsetatud, kõik toimivad, töötavad. Paljud on juba trasside peal, junikaarid, junibussid, mitmekordi kaasaratud siis ülikiiret, lihtsalt teatud, ütleme, teisel kiirusel. No nii, ja siis kaubavedude puhul on meil siis olemas junikondid. Tegelikult kahte tüüpi on ju suurte merekonteinerite jaoks ja on väiksemate merekonteinerite jaoks ja nii pealseid kui ka siis rippuval. Kujul siis on kruusaveo omad näiteks, nagu Unitrack on. Et jah, mudeli ja ampluaa on meil tegelikult lai. Siin on ka siis üks pilt. No võtta, kui täna mõeldagi, siis mis meil täna alternatiivid on laevad, rongid ja siis rekkad. Aga kõikide nende teiste võitume eelnevate, mida ma just mainisin, kuskil keskmise kiirus jäävad 20 kilometri tunni kiiruse juurde, see tihtsalt no, laevad on aeglased, rongid samuti ja veoautodel siis juhtidel on juba kohustuslikud pausid teiseks siis liiklus, nad on igapidi ka ohtlikumad. Kui meil on kindel trass teisel tasandile viidud, me ei puutu kokku esimese tasapinnaga ja see muudabki, see on üks peamised aspekte, kui üldse miks Skyway on oluliselt turvalisem transport, siis meil ei ole võimalik nii-öelda teha avariid. Siis. Viies punkt siis on see, et meil on nõudlus Skyway järele. Absoluutselt võib öelda, et üle kogu maailma, et on ka Junitski visanud siis nalja, et võtke siis mingi nii-öelda, võtke gloobus, pange see keerama, silmad kinni, näidake näpuga ja ükskõik, mis riigi peal te sattute, seal on maja tegelikult täna Skywayd. Ja neid põhjused on erinevaid. Et nendest me kindlasti ka räägime tulevikus, aga no, seda näitab kõik ka see, kui palju delegatsioone üle kogu maailma käib siis meie tehnoparkides vaatamas, analüüsimas, mõtlemas, kui palju on tehakse koostud erinevates riikides juba. Trasse vaadeldakse, visualiseeritakse, analüüsitakse, et meeletu töö tegelikult täna käib. No, et seda kõike, seda tööd teha on meil vaja suurepärast meeskonda. Täna on siis meil üle 600 töötaja. Meil on väga palju erinevaid osakondi, konstrueerimisbüroid, büroosid ja ühesõnaga ja seda mitmes riigis. Et tegelikult käib suur töö. Ja need on kõik teadlased, insenerid, ülikooli haridusega spetsialistid. Et, ja noh, kõigele lisaks siis neile kõigile meeldib ja nad kõik armastavad siis seda tehnoloogiat, luua midagi uut. No nii, ja jõuamegi viimase punkti, seitsmenda punkti juurde, milleks on siis kasumlikkus, mis on ka väga oluline, siis kui meil on kõik näitajad on suurepärased, nagu te
juba kuulsite , noh , tegelikult me praktiliselt trumpame kõiki teisi analoogseid tehnoloogiaid , olgu selleks monorail või siis maaglev või trammid näiteks . et siis vaatame nüüd üle ka numbrid . ja kui me laskume nendesse numbritesse , ma olen teinud ka sellise põhjaliku uurimustöö kunagi ülikooli raames , mille ma kaitsesin siis A-hindele ehk siis nii-öelda hinnati kõrgelt seda tööd . ma võrdlesin seal 25 leheküljelises töös siis Skyway'd kõikide teiste tänapäevaste analoogsete tehnoloogiatega . ja no muidugi tulemused olid jahmatavad , et kui me võtame kõik need arvesse , siis meie keskmine kuskil maksumus , ütleme täna on natukene muidugi inflatsiooni tõttu see tõusnud , aga ütleme , jääb sinna 10 miljoni juurde kilomeeter ehk siis noh , praktiliselt sarnane trammi ehituskilomeetriga . lihtsalt kõik muud aspektid on niivõrd palju erinevad ja kaasaegsustatud . aga monorail , maaglev , hyperloop näiteks , nende maksumused on seal juba 5 korda , 10 korda kallimad . et noh , materiaalses mõistes on nii investorile kui ka hiljem tulevasele tellijale kindlasti väga mõistlik otsus . no nii , olemegi jõudnud tänase webinariga lõpusirgele . tänan kõiki tulemast , et kui on küsimusi , siis ma jään siia veel mõneks hetkeks . ja saate mind alati küsida ka siis sotsiaalmeedia vahendusel või siis järgmisel webinaril . aga antud slaid siis oli samuti , kui on tehtud siis , kui Junitski käis siis Dalai Lama residentsis 3-4 aastat tagasi ja Dalai Lama ütles talle , et ega see teekond nii-öelda see ei saa olema sul lihtne , aga lõpuks sul kõik õnnestub . sidus punase paela ümber käe , ütles , et see kaitseb sind ja et seda tehnoloogiat on väga vaja maailmale . Selline tore sündmus . no nii . ja järgmine veebinar siis toimub meil juba 2 nädala pärast , täpselt sama kellaaeg , siis vaatame üle värsked uudised taaskord , räägime tehnoloogiast , toon natukene ajalugu juurde , mõned uued pildid ja siis ühesõnaga kordame jälle tarkusi . vaatame siis , kas tuleb ka mõni küsimus . Hetkel keegi ei küsi . no informatsioon on veel saada , on omajagu . ja no olgu , ühesõnaga , eks kui tuleb teil küsimusi , siis kindlasti küsige neid . Te saate siia kirjutada ka jooksvalt ja ma saan nendele siis vastata . praegu ei tule . sellise juhul siis ilusat nädala jätku teile kõigile , toredat õhtut ja kuuleme siis juba 2 nädala pärast taas ja siis juba jälle uuel lainel , uue hooga , uute uudistega ja proovime siis tehnoloogiast jälle põnevaid nüansse välja tuua . olgu , ilusat õhtut kõikidele ja ikka tervist rahu soovides .